Halo, apa kabar? Selamat berjumpa kembali dengan Mas BY di seputar info tentang burung walet di Yosobumi Channel. Kali ini, kita akan membahas tentang 3 hal yang harus diperhatikan saat memilih lokasi yang cocok untuk mendirikan rumah burung walet. Pertama, rumah burung walet harus berada di wilayah yang berdekatan dengan sumber pakan burung walet. Lokasi sumber pakan burung walet bisa berada daerah pertanian, perairan seperti sungai, danau dan rawa-rawa, serta di perkebunan dan hutan. Kedua, lokasi yang dipilih diusahakan berada di lokasi sentra walet, maksudnya di lokasi tersebut sudah ada beberapa RBW lainnya yang padat penghuni. Ketiga, lokasi yang dipilih berada di daerah lintasan walet. Oke guys, tunggu topik menarik selanjutnya dari Yosobumi Channel, jangan lupa like dan subscribe ya, sampai jumpa.